rasa Cina, minuman Cina itu loh. Apa sih herbal itu ya, jamu-jamu ngono kan loh. Jamu sing digodhog kuwi. Aku pingin ngerasain itu untuk batuk ya. Gimana sih rasanya? Let's go. Encontrando vida en el camino, melodías que no.
Heeh. Satu mangkok itu 26 satu mangkok. 26. Sampai sendiri. Rasanya gitu piye jajal Pak Coba. Pak Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya piye? Pokoknya aku harus habis. Sok cekel nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai. Emang gak diwenehi permene, njaluk permene oleh kok, Mbak. Pokoknya harus pantang menyerah. Gaya, gengs. Lihat ekspresinya habis minum. Habis. Hei. Rasanya enak pokoknya. Mantap, makasih guys. Bye.